الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Bapak-bapak para asatid, pemuka agama, pemuka masyarakat yang saya hormati, keluarga besar almarhumah Inaq Tuan Hajah Sayyimah binti Amaq Duduk, saq beriuk-beriuk pelungguh titiang niki hormati, cintai, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah tahlilan malam tenung yang kami muliakan. Tengiring beriuk-beriuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring beriuk-beriuk ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-beriuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. Hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malem saq mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulan pelungguh titiang eleq taoq saq niki dalem rangke tengiring beriuk-beriuk tahlilan, tengiring beriuk-beriuk nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk almarhumah Ibunda Hajah Saimah binti Amaq Duduk, adin saq teampuni isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dose-dose salaq, kemudian adin saq tekican rahmat dait nikmat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem kubur, adin tepegelu, adin semangkin teterangang tegalangang kubur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian adin saq teuluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq kubur nike, eleq taoq saq teparan aran kebon syurge. Kemudian pelungguh titiang tunasan endah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, almarhumah nike adin saq tekican kekuatan, tekican kemantepan, tekican ketetepan, adin bau bae isin jawab selapuq peketuanan-peketuanan malaekat Munkar Nakir eleq dalem kubur. Kemudian almarhumah nike adin tekican ketetepan dalem kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nikilah saq perlu pelungguh titiang yaq tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatkale pelungguh titiang tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpul maraq dan saq niki, mulai langan malem pertame sampe malem kesiwaqan. Eleq derikilah taoq perlu pelungguh titiang beri ati. Eleq saat lisan atau ucapan pelungguh titiang niki sebut kalimat La ilaha illallah, la ilaha illallah. silaq tenunas kedu ati, leq saat ucapan pelungguh titiang niki sebut kalimah la ilaha illallah. Maraq saq baruq nikelah yaq tunasan almarhum, almarhumah, almarhumah Ibunda Hajah Saimah binti Amaq Duduk niki. La ilaha illallah niki makne, ndeq naraq saq kuase mampu jaq ampuni dose salaq almarhumah niki kecuali Allah. Ndeq naraq saq kuase mampu jaq ican rahmat dait nikmat almarhumah nike leq dalem kubur kecuali Allah. Ndeq naraq saq kuase mampu jaq ican kemantepan, kepasean almarhumah nike leq dalem saq jawab beketuanan malaekat Mungkar Nakir leq dalem kubur kecuali Allah. Ndeq naraq saq kuase mampu jaq ican almarhumah nike ketetepan dalem kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kecuali Allah. Nah, adeq araq bae niki terlintas leq ati pelungguh titiang, jamaah tahlilan niki, leq saat ucapan pelungguh titiang niki saq sebut kalimah la ilaha illallah. Sengaq saq lebih penting langan zikir niki ndeq napak sekedar ucapan. Saq lebih penting langan zikir niki adalah makne langan zikir niki. Pun malik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem surat Muhammad ayat 19, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Artine taoq bae ilmu julu. Ndaq tendeq berajah julu, ndaq tendeq beguru julu. Lamun sekedar yaq sebut kanak SD doang ye taoq. Perlu penting pelungguh titiang niki pelajaran ilmu julu, sendeq leman pelungguh titiang niki sebut. Nah, ye puniki Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bemanik, "Fa'lam," disuruh pelajaran, disuruh guruan. Sendeq leman sebut kalimah la ilaha illallah. Sehingge tepat, tepeng pedas lain tujuan ate pelungguh titiang niki, leq saat lisan atau ucapan pelungguh titiang niki sebut kalimah la ilaha illallah, leq saat pelungguh titiang saq tahlilan bareh niki. Sehingge ndeq araq pegawean pelungguh titiang niki jaq sie-sie selame pegawean niki berdasarkan ilmu. Ndeq araq jaq sie-sie lamun taoq ilmu julu, ye pun tegawe maraq nike. Nah, ye laguq hukum ngaji tuntut ilmu nike adalah fardu. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Bahwa beguru ngaji tuntut ilmu nike adalah hukum ye fardu bagi selapuq pelungguh titiang umat Islam, artine ndeq bau tewakili. Anak ndeq bau wakili amaq, amaq ndeq bau wakili anak. Ye wajib secare pribadi-pribadi. Sembahyang pun hukum ye fardu. Usalli fardhu zuhri, usalli fardhu asri, tuntut ilmu pun hukum ye fardu. Nah, besampunan bae yaq lalian andaq bae pelungguh titiang niki yaq beramal tanpa ilmu, lebih-lebih leq dalem pelungguh titiang saq amalan kalimah tauhid. Artine tetu-tetu nyadu yakin percaye ate pelungguh titiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab sengaq ie sugul ojok dunie niki langsung tebangan langan kun kanan, kemudian tekamatang leq kun kanan. Kalimah azan atau kalimah bang nike adalah kalimah tauhid. Nah, kemudian leq saat pelungguh titiang bilin niki tetamaq ojok dalem kubur, peketuanan saq pertame pun, "Man rabbuka?" Niki pun adalah tauhid. Busai yaq jawab lemaq ke dalem kubur, yaq kene Allahu Rabbi. Lamun leq dunie niki ndeq kuat sadar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ie sanget isiq rapet. Ulah belung barang rapet kance belung, ie rapetan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Apakah niki selalu pelungguh tiang sadari? Tatkala pelungguh tiang sadari bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maha rapet nike, Ini saat pelungguh tiang ngeraos, bahkan tiang saq ngeraos niki, bu sadar saq ican ketaun ngeraos adalah Allah. Jadi saat sembahyang sadar bahwa saq ican ketaun sembahyang adalah Allah. Jadi saat ojok kebon, ojok paget sadar, saq ican ketaun ojok kebon, ojok paget adalah Allah. Sehingge selalu getaran diriq ati niki zikir Allah, Allah, Allah. Nah, pegawean pelungguh tiang saq mangkin saq maraq nikilah. Ie lemaq ie bejawab, bener Allahu Rabbi. Ndeq mapaq kepintar saq mangkin niki. Mangkin toq kelola, mangkin toq latih, mangkin toq pelajaran, terus-menerus. Adeq tetu-tetu pelungguh tiang niki menyadari, merasai, menikmati Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maha rapet nike, sampe ndeq naraq daye upaye, daye kekuatan pelungguh tiang niki, isiq daye upaye, isiq daye kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maha nyate leq diriq pelungguh tiang niki. Nah, kemudian karena Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maha rapet, ie jari gerakan pelungguh tiang bu tao meno tao meni. Bu mangkin pelungguh tiang niki yaq berzikir, adeq tetu-tetu sadar saq gerakan pelungguh tiang bu tao berzikir nike adalah Allah, bu tunas leq dalem ati ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saat pelungguh tiang saq berzikir nike, bahwa ndeq naraq saq kuase mampu Yaq ampuni dose-dose almarhumah nike kecuali Allah. Ya Allah, ampuni dose-dose almarhumah, sengaq pelungguh doang saq kuase mampu yaq ampuni dose-dose almarhumah. Leq saat lisan pelungguh tiang berzikir sebut kalimah la ilaha illallah, nunas kadu ati pelungguh tiang niki. Bahwa ndeq naraq saq kuase mampu yaq ican almarhumah nike rahmat dait nikmat leq dalem kubur kecuali Allah. Ya Allah, jari tunas keredaan pelungguh. Ican almarhumah rahmat dait nikmat leq dalem kubur. Andin hadir niki leq ati pelungguh tiang niki. Leq saat pelungguh tiang saq berzikir, sai pun saq tepate leq gubuk pelungguh tiang dasar sebeleq niki, adeq saq zikir berdasarkan ilmu, wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq ndeq pegawean, adeq ndeq gawean napi pun saq ndeq tetaoq ilmu. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala balaq pelungguh tiang niki. Ndaq bare yaq turut napi pun juaq atau yaq gaweq napi pun juaq, lamun ndeqman taoq pegawean saq lalo teturut, saq lalo tegaweq nike. Nah, sekedar niki talkirah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalam.